Iha tempu besik, ekipa SEATOU sei halo eviksaun ba komunidade ne'ebé mak okupa rai Estadu iha Aitarak laran. Iha tinan kotuk, governu fó ona notifikasaun ba komunidade sira iha Aitarak laran iha Ministériu Finansas nia sorin-sorin, maibé to'o agora komunidade sira seidauk hamamuk fatin ne'ebá. Nune'e Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hateten, iha tempu besik ekipa SEATOU sei halo eviksaun ba komunidade sira ne'ebé hela iha ne'ebá hodi hamamuk fatin ne'e. Aitarak laran, uitoan tan, uitoan tan. Ita kestaun tempu de'it. Uitoan tan, ita sei bá to'o iha ne'ebá, sira ne'ebé maka hetan notifikasaun ne'e, uitoan tan ita bá para depois bele fó biban no tempu ba sira mós prepara an i governu mós prepara atu halo dezenvolvimentu ne'e tenke ladu ne'e. Ida-ne'e mak agora ita haka'as an hela. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade mós notifika ona komunidade sira ne'ebé mak hela iha Embaixada Koreia no Luza nia kotuk, tanba iha embaixadór barak mak husu ona rai ba Terras no Propriedade atu harii sira-nia embaixada iha Timor-Leste. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.